Нош мон кутскосо бордысен Катя Васильеваез мон кутэ журналистика факультетэ. И ми сое ӧм кутэ, бабъёсыз тырмы, и мон шумпотӥсько туннэ со журналистика факультетэ ӧз пыры шуыса. Со умой лэсьтӥз, умой лэсьтӥз, ми сое ӧм кутэ шуыса, и умой лэсьтӥз удмурт факультет сое кутӥ. Малы шуисько, малы ке шуоно, милям факультетамы ӧвӧл удмурт среда. А татын со удмурт средаез шедиз удмурт факультетэ. И солэн соин ик нырысь ик кылбуръёсыз сямен висъясько, соин со естественной удмурт кылыз. Со удмурт кылын гожъяське, удмурт кылын малпаське, и соин ик солэн уже нырысетӥ вамышъёсыз сыӵе чебересь, и кык книжкаез вань ини солэн, и со йыг-йыг вамыштэ, малпасько удмурт кылбуретэ. И мынэ, лёгиське со, то есть мынэ суретӥ, кудъёссэ, кудзэ лёгиз Ашальчи Оки, собере азьланьтӥз Алла Кузнецова но мукетъёсыз, и туннэ кӧня солэн эшъёсыз, но малпасько, кинлэсь со малпанъёссэ вера сыӵе откровенно. Аслаз книгаез солэн трос эшъёсыз, оказывается. Учке, котькытын ужало, и солэн со малпанъёсыз, со чебересь нылъёс, но малпан, что за туннэ Василий ӝеклы, жингжинь, чебер нылъёс. Васильева Катяез мон тодӥсько туж кемалась, ми соин ӵош дышетским. Вераме потэ студент аръёсмес. Нырысь ик Катяез группаысь адӟыкумы, мон малпай, та адями туж шундык шуыса, весь витьтоса ветлэ. Нош ум эшъяськиське вал, кыкетӥ курсын ми соин эшъяським. Мон тодӥ кыкетӥ курсысен со кылбуръёс гожъяз шуыса. Нырысетӥ сборниксэ но поттыку мон вӧзаз вал, туж нырысь солы секыт вал, малпаз вал, кызьы поттоз шуыса, кызьы мар кароз, нош нырысетӥ сборникез потӥз, и мышказ ик кыкетӥ сборникез но потӥз. Туж кема малпам, кытын презентация кароз шуыса, но тани библиотекае ветлыса, ужрадэз учкыса, тодӥмы, татын можно карыны шуыса. Лыдӟеме потэ кылбурзэ. Кылбуръёсы мынам ӟеч эшъёсы, мынам выросъёсы, малпанъёсы. Соос тодо вань улонме но малпанме, соос азьын мон усьтӥсько лулме. Яратонме соос суредало, шуг-секытъёс но соосын сылмо. Кытысь обен таӵе эшъёс шедьто, кылбуръёсты шат маин ке вошто. Та кылбурез, мон малпасько, усьтэ быдэс творчествозэ. Малы ке шуоно, остановкаын на ми, урамын на, дискотекаын на Катямылэн блокнотэз, ручкаез котьку но сьӧраз. Со сое сумкаысьтыз поттэ но, йыраз куке мар лыктэ, сое пычса гожтэ. Эшъёсмы со шоры учкыса серекъяло, мон шуисько, со милям туж умой кылбуръёс гожъя. Котькинлы сборникъёссэ сётъя, ассэ озьы возьматыны тырше. Азьланез но Катялы сӥзисько таӵе сборникъёссэ поттыны. Кылбуръёс сяна со веросъёс но гожъя, трос гинэ веросъёсыз но. Азьланез сӥзисько трос книга поттыны. Нырысь ик мон верасал Катялэн сыӵе, сям, кызьы шуом ай, настырной сямыз вань. Нырысетӥ книгазэ поттӥз но, со шуэ, кыкетӥ книгаме табере потто веросъёсын. Веросъёс вань ини но ваё. Сёто нылъёслы но, печатлалозы, лэсьтозы, мон печатлало ачим, ваё, собере тӥ радъялоды. Озьы ведь вал, Катя? Ну, нырысетӥзэ вайкыз но со трос интыосы йыгаськемын. Со милям линкормы вал бере, ӟечбур газетэ гожъяськемын, и кызьы ми сыӵе эшъёсмес палэнтыны ум быгатӥське, малы ке шуоно, нылпи газетлэсь кызьы ке но кулэлыксэ, мар-а шуом, мар быгатэ со карыны, мар со быгатэ карыны азьло лыдӟисьёсыз понна, гожъяськисьёсыз понна, и сыӵегес ужпум пуктӥмы вал азямы. Вакыт пиналъёс но трос печатлаллямы вал, но асьтэос тодӥськоды, реализациен туж секыт, но тани мон верай, йӧскалык библиотека милемыз вала, кытӥ басьтыны но турттӥськомы, келяськомы но, тани куд-ог дыръя университетлэн но библиотекаязы ми чектӥськомы книгаосмес, собере командировкаосы потакы, книгаоссэс вузаськом, али Балезинэ потакы но ми трос книгаос сьӧрам, ну, трос командировкаосы ветлыкы, сыӵе луонлыкмы вань калык пӧлы лыктыны книгаосты. Всё равно тани, но малпасько кадь, быгиысь нылашез мукет районын, о, ми Катяез тодӥськом, например, шуо, и мукетсэ авторъёсты. Ну, тазэ книгазэ лэсьтыкуз, ну, мон настырноссэ верай, ну, со туж умой сям дыр, сыӵе ке сямыз ӧй луысал, со, может быть, ми доры сюрес но ӧй шедьтысал, озьы ведь, Катя? Даже со шуэ, туннэ пе мынӥськоды Быгие, мынам востэм нуналам. Даже зря мынам, сыӵе числолы мынам книга потэмын мед луоз, хоть стой, хоть падай, книга потэмын мед луоз. Вот, конечно, забегали ми. Озьытэк, оло, книга но ӵаляк ӧй потысал ай. Мынам пе востэм нуналлы, мон как будто бы ничего не знаю, со востэм нунал, со книгаез потыны кулэ. Вот. А одӥг адямиез уг вера фамилизэ, туж кема книгазэ лэсьтӥмы, туж кема лэсьтӥм. Ну, со кулыса но кошкиз, но со последний подписьсэ пуктӥз со адями, но вераны но можно дыр, Леонид Павлович Фёдоров. Со туж трос министерствоостӥ ветлӥз, трос издательствоостӥ ветлӥз, университетэ но ветлӥз, книгазэ поттыны быгатымтэ, одӥг юнкормы нош ик ми доры лэзем. Мынӥ ай, ӟечбуръёс, книгаосын выро кадь шуыса. Ми доры лыктыса, ну, кызьы солы, тоже пумит кариськыны вал, ну, кызьы солы отказать карыны, и ми солэсь со книгазэ ужаны кутскимы. Азьло юнкоръёсмес но уже кыскимы. И вот соос лыктэмын, со последний нуналаз подписать кариз книгазэ, фотографироваться но кариськиз Пётр Елкинэн ӵош. И четверге книгазэ подписать кариз, адӟиз, и понедельнике адями кулыса кошкиз. Вот сыӵе но случайёс луыло, и сыӵе дыръя ми доры уг ке вазисько ке, ну, кызьы адямилы отказать карыны, солэн творчествоез мед адӟиськоз, мед пушъёз. Катялэн веросъёсын книга табере поттэмез потэ, озьы ведь, Катя? Ну, улонысь учырзэ ми пыртӥмы таяз книгаяз. Кӧня ке но, и собере туж ушъямын солэн суредъёсыз, мыным со туж чебер потэ, Катя, тая. Кораблине татын на со. Вот, ну, кытын но со, возьматӥське, пожалуйста, Алёна. Ну, вераськод, ой. Сыӵе чебересь суредъёсыз, сыӵе шулдыр каризы солэсь тани обложказэ но, вылбамзэ но. Заголовокзэ тоже йыръянзэ кема утчамы, трос пӧртэм вераз вал, и книгалы чик но пуштроссэ но, суредъёссэ но ӧм курадӟе. Алёналы туж бадӟым тау. Молодец. Тужгес но мыным кельшиз кылбурез «Тон понна». Семон Пугачёв. Тон понна улӥсько, тыныд сӥзьыса, кылбуръёс гожъясько, тон понна уйёсты калатак потасько. Улонме но сётсал, тон гинэ мед ловал, котькинлэсь но шудо, тон понна улӥсько. Тон понна кырӟасько, озьы тонэн син азям возисько, малпасько. И Катяен одӥг гуртысь бере, мон лыдӟо «Вордскем гуртме, гуртэ» кылбурзэ. Озьы. Вордскем гуртэ, шаере, кылӥськод-а куареме? Тонэ потэ кылбурен ма сюлмысьтым данъяме. Утьыд, вордӥд тон монэ, сюдылӥд чабей нянен. Сомынэд кадесь гуртэ нокты но ӧвӧл вылэ. Быги гуртысь калыке котьмар уг быгатэ, ас улон интыоссэ котькуд но тырше. Мон али ӧжытак, может, Владимир Романовлэсь рользэ шудо, куке ещё но умойгес Данил Александровичлэсь, малы ке шуоно, аслэсьтым кылбур книгаме люкаку ӵапак Яшин мыным юрттӥз, Романов соку, ну, просто, кызьы шуод, ЛТП-осын-а, кытын-а, это, эмъяса возё вал со вакытэ. Вот, может, Яшинлэн куараез яматынгес луоз. Значит, мон редактор луысал ке, мар бордын ужасал яке мае мон шуысал. Озьы ик шуысал: Катерина, тон сое можешь чаклатэк, можешь озьы ик кельтыны, но дэмласькод чакла, мар татын луэ карыны. Сӥльмор куд-огъёссэ шузи малпанъёс но верало, обычно редакциын ужаку озьы ик луэ. И мон та веранме Катерина понна гинэ уг вераськы, кинлэн ке вань ке пушказ книгаос дасян, яке тӥледлы юрттоно луиз ке книга поттыку, может, маке но йырады кылёз или не мынам малпаськонэ ӧръяно кызьы ке но, кызьы книга дасян. Но тӥ книга дасян со секыт уж, кыкетӥ книга со ми дышемъя со традиция кылемын, со вал сыӵе книга лэсьтон, кудӥзъя Москвае сётӥськод, и со книга вылын обычно пыриськом вал союзэ. Если со кыкетӥ книгаен союзэ пырыны ке луонлык ӧвӧл, со вал уже беда. Яке авторез маке, яке издательствоын урод ужамын, яке Москвае кин ке чагиськон гожтэм, маке но отын югдур луиз шуыса. Ну, мон али верасько, видимо, куинетӥ книга сярысь, кудӥз бордын чакласа ужасал, вот татысь кылбуръёс но пырозы отчы. Мар мон дэмласал. Ваньзэ кылбуръёсты уг ортчы, но куд-огъёссэ, кудзэ вакчигес, кудзэ ӧжыт кузьгес вераны луоз. Сами кутсконаз ик удмурт кылбуръёс. Татын кылбур возиське сыӵе повтор вылын: кылбуръёс, кылбурчиос, кырӟанъёс, ну, явно куриське татын кырӟанчиос. Вань-а сыӵе кыл кырӟанчи, кырӟась, а мар. Но вот сыӵе логика пуктэмын бере, видимо, со логика луыны, ужаны быгатэ вал татын. Со логика ке ужасал, а то удмурт кылбуръёс сюлэмы мынам вал, дэ, табере удмурт кылбуръёс эшъёсы мынам. Ну, кытчы асьмеос мынӥм, уг тодӥськы, но кышно логика, может, Любовь Петровна валэктоз, куд пала татчы мыном, что воргорон логикаен, что шузи логикаен, Матвеевна лыдъемезъя, но кыӵе логикаен, видимо. Ну, шузи кыллы вордэс ӧй вае, Катерина ассэ но трос пол ке но кепыласа шузи, шуиз, тем более рифма вылэ тупа, асме но мон шузи шуо лыдъясько, Матвеев гинэ уг. То есть татын сыӵе логика луыны быгатэ вал. Кизилие уг васькы инме. Малпанэз татын сыӵе чебер, азьвыл, ну, мон кутски лыдӟыны но, вроде бы банально. Ну, кизилиос усё, кин ке но малпанэз кыле, кин ке но яратэ, ну ладно, ваньмыз вал. Собере учкон, татын сыӵе заявка сётэмын. Весь кизили кысон, со усись кизилиослэн, со значит, кинлэн ке но сюлэмаз яратон улӟиз. То есть кизили юнме ӧз усе, кинъёс ке асьсэлэсь яратонзэс шӧдӥзы. Ну, вроде бы тоже сыӵе ик чиж-выль малпан ӧвӧл, загадай желание, шуо, куке яратон вуиз ке. Просто татын причинно-следственный интыос воштӥськемын. То есть кизили усиз ке, шуэ со, значит, кытын ке но маке но луиз. Асьмеос дышетском обычно, кин ке маке луиз ке, соос кизили усёнэз витё татын. И вот, видимо, яке куинетӥ строфазэ, яке ещё одӥг строфа мон ватсасал со малпанэз ватсан понна. Самый одӥгез сыӵе оригинальный кылбур, «Быгырскон», ну, мон татын нимзэ ӧй пыртысал «Быгырскон кыл». Малы ӧй пыртысал? Или просто шуысал, допустим, «Танка». Японский форма, али укатэ ик, конечно, тодӥськоды, Валентин Пермякович тыршиз туж возьматыны япон кылбуретъёс, но со, жаляса верано, одӥг Леонтьевез гинэ кутэ, «Танка», хоккуосын трос ужамын Минек Кузинлэн но, ужамын озьы ик Арзани Очейлэн но, то есть со жанрез асьмелэн паськыт вал, но Пермякович одӥгез шуиз, тау, котьсӥз бордысен кутскиз шуыса. Но татын, по крайней мере, мон со «Танка» форма вылэ выжысал, укатэ ик, куке сяськаен и, шуом, быгырсконэн герӟаськем образъёс огазе вуо ке, со вполне нормально луысал ке. Венё кылбур, видимо, одӥгез сыӵе яркыт, висъяськымон, малы мон венё, малы ке шуоно, даурмы сыӵе шуыса. Может быть, со одӥгез сыӵе кылбур, кытын, кудӥз, в принципе, яратонзэ сӥземын ӧвӧл. Нылъёс туж секыт гожъяны кылбур, куке со яратонзэ сӥземын ӧвӧл. Яке со искусственно, неискренне пӧрмиз, яке со, кызьы шуом, воргоронлыко луэ, нылкышнолыкез ыше. Нош кышномуртлэн воргорон ролез шудыны можно дыр, но не таӵе кылбуръёсын. Ну, татын мон вполне возможно хотя бы эпиграф кыӵе ке но кутсал. Куддыръя луэ сыӵе югдур, что кулэ эпиграф. Эпиграф не обязательно, шуом, Ахматова, Цветаеваез туж ярато удмуртъёс, Кышнор Васильевез. Эпиграфен луэ кутыны воксё мукет сыӵе авторъёсты, не обязательно кинъёс вень сярысь гожъяллямын. Со, может быть, та кылбурлэсь динамиказэ, малы туала вакытэ мон мунё ӧвӧл, быгатӥсько луыны сыӵе, кыӵе ке но сётсал. Ну, азьлань мыноно ке 8-тӥ баме, мон шунытэз, может, рубаи жанре вуттысал. Ну, в принципе, шуом, это, ну, мар татын, шобыртысал шуныт шобыретэн, шунтысал яркыт сюлэмыным, шуныт карысал улондэн, мусыясь небыт киыным. Кызьы, да, Александр Григорьевич Киреев постоянно вера вань вакытаз гожъяськисьёслы: поэзия — это мышление в образах. Татын фактически образъёс ӧвӧл. Шобрет, шунтыны, сюлэм, ки. Соосты лыдӟиськод, кӧня ке дыр ортче, ваньмыз вунэ. Кулэ кыӵе ке но, видимо, образ, ӵемысь кыӵеез пумиськылэмын ӧвӧл на. Но сыӵе чуръёсын но гожъяны луэ. Уката вакытэ, куке нылкышно лирикаын, шуом, сыӵе яке танка, яке рубаи формаос пуктылэмын ӧвӧл на, по крайней мере, нырысетӥез. Табере уже нокин таӵе амалэн кин ке гожтӥз ке, шуозы, Катерина вал нырысь, тон солэсь копировать кариськод и вряд ли маке сыӵе чеберез, умоез луоз на. Ну, сыӵе пуштросэн ик мон адӟыса учкисько 12-тӥ бамысь кылбурез, лымы усе бергаса. Ну, ваньмыз огшоры кылъёс. Ну, мон редактор луысал, шуысал: айда куштом тае, яке лэсьтоно ке маке но ужано, кыӵе ке парадоксэ вуттоно. Вань трос пӧртэм амалъёс. Яке чуръёсты Маяковский амалэ мон тӥясал татын. Эпиграф ӧвӧл ке, кыӵе ке но ним малпасал, кыӵе ке мудрой. Яке кыӵе ке но маке но англи литератураысь, хотя англи кылын, немецкий кылын дышетэмын. Английскийысь маке это, ёзнасал, пыртысал. Маиз ке но мед жабыштоз шуыса. А то лымы усе, ӝоген вуоз тон, ӝоген вуоз вылад. Практически. Мыным только серем потэ со, может быть, юмор амалэн со. Чапак али со сярысь вераськон сётом, яратӥсько тонэ, 18, 23 бамез усьтэ ай, кинлэн ке вылаз книгаез вань. Катялэн чувство юмора адямилэн кадь туж зол. И куддыръя сыӵе примитивной кылбуръёсты можно, наверно, туж зол умой юморе вуттыны. Самой улӥяз уйвӧтад ветлӥд. Ну, азьло мыным туж секыт вал учкыны, куке мынам чувство юмора сайка пушкам. А собере юморен учкыны мыным серем потӥз, каждый лыдӟемын это серекъям потыны кутске. Уйвӧтам ветлӥд, шунытэсь киосыныд монэ кутылӥд, быдэс мугорме шунтӥд, собере ышид. Всё, точка. То есть вань сыӵе, может, банальной кылъёсын, образъёсын кылбур кадь, кудӥз это яке юмористический цикл кызьы ке но. Нылкышно лирикаын юмор али это, кызьы шуод, дышемын ӧвӧл, асьмеос туж серьёзноесь. Кинэ гинэ уг учкы, кытын ке Ольга Ведрова тырше вал ӧжытак сыӵе ведын кадь, гумурт кадь кариськыны, но солэн юмор ӧвӧл, солэн юмор весь эшшо но суровыйгес луиз, кышкытгес, шуом. А вот юморез уже кутыны быгатон, со, может быть, Алла Кузнецовалэн вал сыӵе куараезъя ӧжыт сыӵе. Так, азьлань мыноно ке. Ну, яратӥсько тонэ, 18 шуи вал, вроде бы тоже сыӵе ӧре ик пыре. Ну, 25-тӥ бамын, 25-тӥ баме потоно ке, татын ас самой шорзэ пуштросо усьтэ. Татын куинь чуръем кылбур вань, кудӥз хоккулы, японский формалы куриське, может, озьы ик малпаз вал. Ну, хоккулэн аслаз куронъёсыз, конечно, япон хоккулэн, и татын фактически быдэсак со ӧртъямын. Но хокку талэсь туж умой лэсьтэмын луысал. А вылӥез быдэсак адӟиське, татын Омар Хайямъя рубаилы можно быдэсак лэсьтыны, радъяны вылэм. Раз бамзэ усьтӥды ни, самой вылӥяз мыным одӥг образ кельшиз — ӟус. Ну, ӟусъёс пумиськыло кылбуръёсын, но ӟусэн мон сыӵе шудысал, тем более сад пуштросэз кутӥмы вал, сад и ӟус, и чус кызьы ог-огенызы шудо. То есть ӟус быгатэ вал так возьыны кылбурлэсь оригинальностьсэ, шуом. А так садысь ӟусмы ас понназ мӧзме, малы мон тонэ озьы элекчад, лушкамъя ӧвӧл, лушкемын лушкад. То есть, ну, примитивно мон озьы шуысал. Мон вань та историез ӟуслэн синмыныз возьматысал. не героиня, кудӥз курадӟе, мар-а, ӟус курадӟе, мар таос татын мон вылын, котырын каро шуса. Вот соку, наверно, та кылбур ещё умойгес потоз. Ладно, гудбаез кельтом. 28-тӥ бамын «Мон пияно». Ну, асьмелэн это но яратэ туж, Надя Пчеловодова. Тросэз удмуртъёс понна, тазьы бадӟым литературае потоно ке, пияно кыл обычно пудоосты возьматэ. Адямиос сьӧры нылпи ваёнэн. Ну, Алнаш палан пияно вань, это, пияно кылэз можно уже кутыны. Если пианиноен-а, маин-а шудӥськоды ке, мон соку да пияно, пианино, мон соин верасько, Катялэн сыӵе, шуом, лулэ шудон формаос нормально мынысал. А так, по крайней мере, пушказ мед кылёз, но нимаз, заглавиез но сое ӧй портысал. Ну, вань чебер рифма но, ӟус-ӟус соиз уже туж это, истасканный, но таиз но, может, истасканный, а мыным всё равно чебер потэ, 29-тӥ бамлэн вылъяз синмаськыкыллэн выльысен, вылысен. Неожиданно, вроде бы самый капчи рифма, так тодам вайи, нокинлэсь тодам уг вайиськы, даже Матвеевлэсь самый умой рифма кылдытӥсьлэсь, вылысен, вылысен мед ужалоз, уже кутоз шуса. Так, 33-тӥ бамын мыным интересно потӥз это. Сыӵе малпан. 33-тӥ бамлэн самый вылъяз ик. Оскисьнок, оскисьнок кышномурт шудэлы. Мон нош мар одӥгнам каром, кызьы улом та кайгуэн. Вера Григорьевна Пантелеева луысал ке, одӥгнам луон, солэн верамезъя, одӥг, огнамо луон, со даже умойгес шуэ со. Философской категория, огнамо луонлэн вань кыӵе ке но сыӵе. По крайней мере, со кайгу ӧвӧл. Яке со адӟон, шуом, малы татын кайгулы пӧрмиз огнамо луон. Уг тодӥськы, видимо, сое доказать карыны кулэ, но если уж огнам улон со уже на самом деле кайгу ке адями понна, видимо, со кыӵе ке но улон судьба, и со улон судьба всё-таки, наверно, татын адӟиськыны кулэ. Так, каллен пумаз вуиськом, «Вордскем гуртэ» кылбурез Романов луысал ке, мон сьӧрын куараеным серекъяса быдтысал. Татын вань гуртъёслы тупа, быги интые пукты, хоть Котгурт, хоть Котныр, хоть мар, ваньмыз это. Но ӧвӧл татын Быги гурт абсолютно. Значит, уд яратӥськы тон аслэсьтыд гуртты, уд быгатӥськы возьматыны. То есть ӧвӧл солэн номырез сыӵе, кудӥз, по крайней мере, тон понна, кылбурчи понна сюлэмад пыӵатӥз вань шуыса. «Вордскем гуртэ» возьматӥськод ке, луыны кулэ кыӵе ке но, яке уж кырӟан понна сое гожтоно, может, со кырӟан понна гожтоно кин ке композиторъёслы. Да, композиторъёс ярато, отын мед луозы огшоры кылъёс, но кырӟанлэн куараез сыӵе, собере кырӟан вӧлме ке, туж умой отын как раз милям гуртэ вуиз ке, Быги интые, Котныр шуыса кырӟалозы, но всё, милям гурт мукет потоз, да. Поэзия, конечно, сыӵе ик чида. Даже кырӟанлы кылдытэм текстъёсын но. Ну, одӥгез кужмоез палыз Катериналэн кылбуран лирикаяз со бубытэк вордӥськон. Та тема асьмелэн, может быть, Алла Кузнецовалэн гинэ ӝутэмын вал, и та ӧрез азинтыны тырше. Шуом, кытын ке но азьланяз, шуом, нылкышно литератураез эскеронын маке чаклано ке, наверно, Катя Васильевалэн интыез, ну, мон понна, шуом, чапак бубытэк вордӥськон, нылпи бубытэк вордӥське ке, мар со сыӵе, ужпумез ӝутон, чапак та ласянь мынэ. Ну, шуом, Юлия Кузьминалэн одӥгез сыӵе темаез вожъяськон. Умоесь-а, уродэсь-а, но главной вожъяськон темаез сыӵе ӝутыны тыршон, татын бубытэк вордӥськись нылпиез тема ӝутон, со. Одӥгез сыӵе яркыт кылбур заявкаен, тӥни собере йылпумъясько. Со «Сюрес», 36-тӥ бамын. Та кылбур бордын мон, конечно, редактор луысал ке, Катеринаен мылысь-кыдысь эшшо но, эшшо но ужасал. Значит, сюрес со мынам улонэ, чодари вотэс мынам адӟонэз. Кылбур кутске туж мощный заявкаен. Адямилэн сюресэз чодари вотэс, да, сеть интернет вотэс со паськыт вӧлмемын кадь, но маке но огшоры кадь, но неожиданный сыӵе поворот. Мон уг тодӥськы удмурт литератураысь но, удмурт нылкышно литератураысь уката но, куке сюрес ӵошатэмын чодари вотэсэн. Да, сыӵе оригинальный малпан кутски, табере сыӵе йырын фантазиос кошко, мар табере азьланяз луоз. Ну, чодари вотэслэн мар кышкытэз? Сюрес кузя кошкид ке, валамон, отын вань кышкыт чодари, кудӥз тонэ астэ кекатыны, быдтыны быгатоз. Ну, сыӵе малпан но кылдэ кадь. Чодари вотэсъёс луо дуннеысь сюресъёс. Ну, вроде бы чебер малпанэн кудӥз кутскиз вал, уже ньыль-вить этажлы улэ васькиз. Оказывается, со дунне вылысь сюресъёс просто, кызьы шуод, со пала, та пала мынӥсь, уже мӧзмыт луыны кутскиз. Герӟамын уно ӧръёсын, сюлэм дуннеосын. Ну, кызьы шуод, внешний мир перевести на мир внутренний, сыӵе логика мынэ кадь. Нош тон отын огнад, мон ӧвӧл, лэся, вӧзад. Тон вить, мон вуо, тон доры, тон вӧзы вить, мусое дунне. Юморен учконо ке, кин татын чодари, кин, кудӥз чодарие сюре. Мон-а тонэ кутыны туртӥсько, тон-а монэ кутыны туртӥськод. Но мон сое соин ик верасько, кылбур озьы кутскемын вал, текстын уже автор вунэтӥз ни сыӵе узыр шедьтэмзэ. Нош та малпанэз ке азьлань азинтысал, намного сыӵе секыт кусыпъёс луысалзы, кин чодари, тон-а, мон-а, мон-а тонэ кутӥсько, тон-а кутӥськод. И вераське со одно ик ваньмыз валамон мед луоз шуыса, кылбур соку кужмо, куке пумаз вуыса уд валаськы, тазьы но сое валаны луэ, озьы но валаны луэ. Вылаз ик удмурт кыл асьмелэн женский род, мужской род ӧвӧл бере, со ущерб ӧвӧл, со наоборот умой. Ӟуч кылэ берыктӥд ке, мед йырзэс тӥялозы. Это она его или он её шуыса, кин кинэ чодари татын кутэ. Ну вот, тӥни сыӵе малпанъёс, заявкаос, кудъёсыз пушказ вань та книгалэн, мон соосты, конечно, одно ик редактор синмын кытӥ ке озьы ик шуысал, шуом, монэ Владимир Романов тазьы шуысал, яке, шуом, Данил Александрович таӵе учыре тазьы шуэ вал, малпам, чаклам шуыса. Вот оглом сыӵе малпанъёс, кудӥз мынам кылдӥзы. Нырысь ик мон пусйысал Катялэсь кыӵе сямзэ, со туж умой лыдӟиськись. Лыдӟиськись, кудӥз ке лыдӟе книгаез, удмурт книгаез. Мукетсэ верало но, удмурт книгаез сюлмыныз. И мынам туж ӧжыт студентъёсы, филологъёсы, кинъёсын мон ужасько, кудӥз книга лыдӟыса бӧрдэ но, куректо но, тышкаське но, сялаське но и так далее. Вот мон берло аръёсы уг тодӥськы студентъёс, кин озьы сыӵе сюлэмзы пыр поттыса лыдӟысалзы книгаез. Мон тодӥсько на солэсь, куке мон ӵектӥ солы лыдӟыны Людмила Сазоновалэсь, солы Алла Кузнецовалэн сузэрез, «Сестричка моя» книгазэ. И вот мон тодӥсько на солэсь эмоциоссэ. Кызьы со бӧрдыса лыдӟиз, шуом, со Алла Кузнецовалэсь, шуом, сыӵе драматической улон сюрессэ, кудӥз возьматэмын именно со книгаын. Вот со одӥгез сыӵе сюлмыны лыдӟиськон быгатон шӧдӥське та книгаын но, мон шуысал. Со дуннеез кылбурчи сямен сюлмыныз шӧдыны быгатон. Мукетыз ужпум шедьтэ со аслэсьтыз мылкыдзэ, малпанзэ вераны, аслыз гинэ тупась кылсуредъёс, малпасько, со лыктоз. Лыктоз, соос вань ини. И туннэ туж тунсыко, ваньмыз сямен пусйизы со кылбуръёсты, витьсэ кылбуръёсты, кудзэ ке мон нимаз висъя вал. Со венё кылбурез сразу шӧдӥське, вот со лыдӟем бере запомниться кариське соиз. Малы ке шуоно, мон тодӥсько сое, кыӵе со адями шуыса, и со кылбурын именно, то есть улон сыӵе каре героиня, что туэ арын венё луытэк уг луы. И мон шуысал, вот, тужгес, мон шуысал, Катя удмуртлыко. Со бордын солэн кужымез но, со бордын солэн ӧжыт лябез но. Мон тодӥсько удмурт кылбурчиосты, куд-огъёсыз, шуом, кудӥз ке только берга удмурт литератураын, мукетсэ палэнтыса, кунгож литература, ӟуч литератураез, соослэн сюрессы вакчигес луэ литератураын. И соин мынам одӥгез дэмланэ Катялы: удмуртсэ сюлэмаз бордаз карыса, тросгес лыдӟыны ӟуч литератураез. Вот со ӟуч и кунгож литератураез. Со сое узырмытоз и, наверно, валаны сётоз, а кызьы мукет кылбурчиос адӟо улонэз, дуннеез, кызьы сюлмасько мылкыдзэ. Вот со, мон шуысал, ма бордын Катя ужан кулэ. Катялэн трос кылбуръёсыз, но соос пӧлысь мыным туж кельше «Уг ни возьма тонэ» кылбурез. Мынӥсько вал тонэн, кылид кытчы ке, мынӥсько вал тонэн, ышид малы ке. Кенеши вал тонэн, табере нош кинэн кенешод ни мон тонэн? Табере тон кинэн мутылод сюрестэ? Бертыны мон тонэн малпасько вал ӵошен. Эн ик возьма токма, дӥсясько ай кема, тон шуид но курӟад. Кусыпмес но кылӟад. Потэмдэ сэтӥ, возьмаса мон сылӥ. Но ӧд поты отӥ, гуньдэм кадь ик кыли. Табере тон дыне мон уг мын ни виме. Пӧртэм кылбуръёсыз пӧлысь мон озьы ик висъяй Венё кылбурзэ, мыным кельшиз «Актриса» мон кылбурез. Вот али мыным со лыдӟеме потэ, малы ке шуоно, отын чапак со аслэсьтыз потэ мыным огшорытэм, огшоры, кызьы шуоно, огшоры, огшорытэм луэмзэ, мар-а со шарая. Как бы солэсь сыӵе сложный дуннезэ, всё-таки со сярысь валатӥськом, и Венё кылбураз но озьы. Актриса мон. Бӧрдоно ке, калык азьын серекъясько, серекъяно ке, бӧрдӥсько. Берлозэ малпаса кайгырисько, собере сюлэмме буйгатӥсько. Эх, малы бен мон юнме бӧрдӥсько, кин понна шумпотыса серекъясько? Оло, мон актриса? Вот мугез солэн кыӵе ке но туж тунсыко потӥз мыным. Вот кельшиз мыным маин ке но, тодӥсько, маиз ке но вань тани та кылбурын, вальс кылбурын, вальс кылбураз, малы ке шуоно, татын вот вераськон мынэ как бы зэмос эктон сярысь, вальс эктӥмы вожарам асадамы. Льӧмпу сяська сугуръясь мон валче поръяз, сюлэм зыл-зыл веттаськиз, вай вылын уӵы чыртӥз, шудӥз паймымон оркестр. Но дырмы тӧлӟиз утыр, аръёс ортчемъя ялан тодамы лыктоз та дыр, яратон садмы пӧлын кутскы шудылоз оркестр. Ярато ке сюлэмъёс, уг ыше крезьгуръёс. То есть татын кыкъямно планэз кадь потэ мыным, то есть можно реально валаны, да, вот адӟиськомы эктӥсь параез. И со сяна уже яратон сад, кытын шудэ яратонлэн оркестрез, озьы но луэ валаны переносный смыслэн. Тани азьло печатаськиз вал «Мон гонорар вайи». О-о. Конечно, нимыз гонорар сётӥсько. Азьланяз но, али но солэн тани, ну, кылбуръёсыз ни доры дасямын. Но вообще кылбуръёсыныз ведь тӥни та сборникеныз ужаз Антонина Ермолина, «Ӟечбур» газетысь. Ми соин гинэ, ми тани Тоня и мон, вообще «Ӟечбур» газетъёс тодӥськом туж умой. Кызьы соос бордын ужамын, конечно, кылбуръёсыз можно вал солэсь озьы но тупатыны, тазьы но карыны, аслэсьтыд марлы ке но отчы ватсаны, но авторъёсты редактировать карыку сыӵе кельтэм потэ асьсэды, асьсэды, малы ке шуоно, ми тросгес асьмемыз пыртӥськом ке, авторъёслэн мылкыдзы куашка, соослэн асьсэды кылзэмзы потэ, даже тани милемыз но тупато ке, озьы луэ, ну, дотох уг кельшы, и астэ ачид соос интые пуктӥськод но, мон туж-туж турттӥсько адямиез ассэ кельтыны. Мед со, может, куддыръя лябгес но луоз, но зато со аслаз верамез озьы ӧтемын. Тани ми Катяен тодматскимы, со куатетӥ классын дышетске вал Дигиш школаын, дышетӥсез Ольга Анатольевна Тополева шуиз, милям туж тунсыко нылашмы вань, кылбуръёс гожъя, соку Катя йырзэ но уг ӝуты на вал, син ултӥз гинэ учкыса вераське вал. Со али тани со шоры учкисько но, со будэ. Шораз учкыса но со будэ, кылбуръёсыз но ӧжытак вань, ньыль-вить тетрадьёс, вож выло тетрадьёс асьсэлэныз гожъямын, мон нырысь ик малпай вал, тае книга карыны уз луы дыр шуыса. Но кутскиськод ке, кыӵе ке но, мар ке но пӧрме. Милям ӧвӧл сыӵе ужмы, «Ӟечбурлэн» сыӵе ужпумез но ӧвӧл дыр, может быть, сыӵе золэсь кылбуръёс но, кылбурчиосты но будэтыны, милемлы мылкыд сётыны нырысь ик. Тани солэн, ми солэсь мылкыдзэ ум куашкатэ, шуом ведь, ми солы мылкыд сётӥм, со азьланяз будоз на шуыса мон малпасько. Собере Ижевске лыктэмез бере мон сое адӟи вал. солэн мылкыдыз куашкамгес ни вал одӥг пол гинэ печатламын шуыса газетэ, видимо. Дорамы уд ни кожалляськы, Катя, шуи но со шуэ: а мар тӥ доры кожаллялод на? Тӥ уд ни печатлаське на мынэсьтым кылбуръёсме. Вот, но со тӥни ассэ ачиз вормиз. Со шуэ, солэн со верамез мыным со туж кельше. Со шуэ, кылбуръёс кадь лыкто, соку ик гожтыны кулэ, соос куатаськозы но уз ни лыктэ. Вот. Катя ӧз куатаськы, шуом, а лыктӥз, мар ке но чыршиз, мар ке но пӧрмиз, кие кутымон луиз. Но отын, конечно, ужаны кулэ ай, будэмъяз со ачиз но учкоз но, эскероз но али, кыӵе мар отын со. Тани, но со ачиз ассэ дунъяны быгатэ ни, тани та нырысетӥ кылбурзэ, кудӥз кылбуръёс сюлэмы мынам, та куштэмын ни вал, со ачиз учкылӥз, экранысь учкиз но, малы ке та кылбурез куштӥллям шуиз но, нырысь ик татчы со сое пуктӥз. Мон школаын туж ик ӧй вал передовой дышетскиське. Кыкёсын но куиньёсын дышетски. Огпол тямысэтӥ классын дышетскиськом вал. Химия урокын кык но ӧз пуктэ, куинь но ӧз пуктэ мыным. Ой, уг пе пукты но, кыӵезэ но, пустой клеточка кельтӥзы куинетӥ четвертьын. Сэре дышетӥсьмы, со алгебраен дышетӥсьмы лыктэ, ну, со тодэ ук, учёный, дышетӥсьёслэн собранизы вал ке, педсовет. Со шуэ: ма, Катя, воксё уд валаськы, мар-а, кык но, куинь но тынзы уг пукто, шуэ. Со математикаен куинь пичи ке но пуктэ вал мыным. Кыкъёс пуктылэ ке но. Тӥни озьы мон дышетӥ, всегда, котьку куиньёслы. Сэре 12 арес дыръям мон нырысьсэ кылбур гожтӥ, Быгибуртова Алёна лыдӟиз сое. Куатетӥ классын дышетскыкумы дышетӥсьмы шуэ, литературно-творческой кружок пе вань, отчы пе мынод яке уд, шуэ. Мон шуисько, нокытчы кружокъёсы уг ветлӥськы, мон нокытчы уг мыны. Ольга Анатольевна, нырысетӥ дышетӥсе, тыныд пе дэмлаз мыныны, тон пе гожъяськиськод ук. Сэре со пумысен нырысетӥез вал замечательный лоскуток, эссе, ну, заметка пичи гинэ, сэре тӥни озьы гожъяськонэ кошкиз. Библиотекаын кӧня вал, школьной библиотекаын книгаос, ваньзэ мон вичи, нырысь ик туж сюлэмылы отын нырысетӥ яратон кадь вал Алла Кузнецова, сэре Федотов, сэре школаын дышетскыку, ой, УдПУ-ын дышетскыкум ик луиз Эрик Батуев. Туж соосты яратӥсько мон, сэре озьы ик школаын мырдэм дышетски бере но, мынам всегда вал сэре дышетскыны но, адями радэ потыны, раз кылбуръёс гожъясько бере, косо вал дышетскыны швеялы яке поварлы. Ну, кураськыны озьы но яратӥсько, пӧрмиськыны туж яратӥсько. Вужъятыны вужъятӥсько вал, машинаен луи бере, курасько ке ужъёсын, али весяк, ну, очкиен ветлӥсько бере, очкиен весь ямын на, везде листокъёс да книгаос. Но озьы но лыдӟиськыны тыршисько, собере УдГУ-е поступить кари, журналистикаез ӧз басьтэ монэ, мон творческой конкурсын вить басьтӥ, сочинение куиньлы гожтӥ, кыклы гожтӥ мон история экзаменэз, огзэ тодӥсько вал ваньзэ, огзэ уг тодӥськы вал. Табере пересдачае пе мынӥд ке, платной луон гуртъёсыд вань. Собере мон поступить карисько вал со дыре ик удмурт филология факультетэ. Ну, мынам баллъёсы туж ӧжыт вал, валамон, но всё равно монэ басьтӥзы, бесплатно делать но. Заочно дышетски мон жино, сэре Ижкаре кутӥ. Дышетскем бере, сессия бере, сэре озьы ужаны кутски но, сэре Иван Васильевич татчы ветлӥз, потаз бере, со доры тӥни куинь пол сдавать карыны. Вераськыны кутскисько, со уг кылзы ни монэ. Возьдаськисько но, юрме но лэзисько. Кык пол лэзи, куинетӥ пол мынӥ ни. Ведомосте куинь всё-таки. Малпасько, уг сдатьты. Монэ келялозы ни, сыӵе. Так мон шуисько, али ӧй ке сдатьты, 21 сентяброзь вань ук дыр. 30 балл сдать карыны надо, школа. Ну, всё равно дышетски. Хорошо, но дальше мы знаем, куда. Ну, шуг-секыт луо ке вал, журналистика факультетэ ветлӥсько вал, гордыны но. Весь быгато соос мынэ. Вот вообще. Ӟеч. Ӟеч, ӟеч. Актриса мон, со кылбуре туж кельше мыным, мон сое лыдӟыны малпасько вал мон, Светлана Тимофеевна, учитель. Ну, мон али туж кервыртӥсько но, кылбуръёсме тодӥсько но, кудъёссэ возьдаськыса вырӥсько, со гожтэмын вал школаын дышетскыкум, зэмен но анай. Мынам скульпторын бере куд-ог дыръя туж негативно ӧвӧл. Мар пе весь серекъяськод, висьтэм мурт кадь. Серекъяны туж уг яра, уг лэзьы вал. Но ас понна но кыӵе ке малпанъёс луо ке, но мон зэмен но весь серекъяса ветлӥсько, хотя мынам ал сылы куша, мукет малпанъёс но, может, ну, может, пустота кыӵе, мынам Марина эше. Актриса мон, актриса мон, бӧрдоно ке калык азьын, серекъясько. Серекъяно ке, бӧрдӥсько, берлозэ малпаса кайгырисько, собере сюлэме буйгатӥсько. Эх, малы бен мон юнме бӧрдӥсько, кин понна шумпотыса серекъясько, оло мон актриса. Ас кадям ик аслам образэ. Ну, улонэз мон яратӥсько, яратӥсько психологиез, соин ик сыӵе кылбуръёсы но дыр луо. Куд-ог дыръя уйин но изьыны вуттӥсько, всё, изисько ми. Тылъёс кысэмын, вуиса султыса, гожъяськыны ӧдъясько. Вот, гожъяськыны ӧдъясько но, куд-ог дыръя куаретоно, мар сыӵе султӥ шуса, кык чур гожтӥсько, всё, гожтӥсько. Арня ортче но гожтӥсько. Куд-ог дыръя ар но ортчыса, тӥни сыӵе мон. Эшшо лучше мар. Так, вань пичиос. Сюрестэ лыдӟы ай. Пожелание. Пожелание. Ну, нырысетӥ кылбурен ӵош, кылбурен, книгаен ӵош шӧдӥсько, тонэ малпаны малпаськом вал. Сэре малпамы шупуртэмез луиз, нырысетӥ книгаме тани гуръёсы ворттӥсько луиз ке но, шӧдӥсько, тонэ малпаськом вал. Соин пумысен но сыӵе кылбур луиз: шӧдӥсько тонэ киосыным, вылтырыным. И трос слёзкаен. Кылбур пичи ке но, ньыль кыллэсь ке но, отын вань смыслэз, шуэм сямен, малпанъёсыз, мур малпаськыны косэ кадь, кытъяз кыӵе ке но чувствоосты, эмоциосты вера, состояниез адямилэсь, пуш дуннезэ, психологизэ. Вот озьы. А сюрес кылбурме таяз вань-а? Вань. Вань, вань, вань. Сюрес кытчы тон нуиськод монэ? Ну, таиз, берпумысьтыз, таиз, а? Ну, таиз первой курсын та вал. Сейчас верало история. 1 декабря со вал, 2007 год, автобусын мынӥськом, гуртэ со бертӥськом. Одноклассницаме ачи. Мар пе кариськод, блокнотме пуктӥ, мон гожтӥсько ини, быдӟа тани тазьы тэтчало классын, гожтӥ. Сэре ареге шедьтыса, со блокнот выль вылэм кылле, одӥг гинэ кылбурез вань отын. Сэре тӥни озьы шедьтыса, мон сое эшшо купать на, эшшо ӟечбурын ӟеч каризы на. Сюрес со мынам улонэ, чонари вотэс мынам адӟонэ, чонари вотэсъёс луо дуннеысь сюресъёс, герӟамын уно ӧръёсын, сюлэм дуннеосын. Нош тон отын огнад, мон ӧвӧл лысьтысал. Тон витьмуз, мон вуон, тон дорысь, тон высысь, витьмуз сое. Сюрес тани таиз тоже нырысетӥ, ай, 11-й классын дышетскисько вал. Подготовительной курсъёсы ветлӥ, журналистикае туж поступить кареме потэ вал, журналист луэме. Мон калыкен кенешыны яратӥсько ке но, возьдаськисько вал, туж кышкась. Ну, мон пӧртэм быгатӥсько, мар-а шуод. Поттэм состояние та адямилы. Сюрес кытчы тон нуиськод, югдур таӵе пеймыт дыръя. Рейс дугдытэмын вокзалын, ез кадь сылӥсько, кынмисько. Сюрес мучемез витисько. Сюрес, кытчы тон дугдӥськод, кытчы, кытчы монэ вуттод. Сюрес, дугды, дугды, йырым уктӥськод. Верен кошконэз мон уг шедьты. Сюреслэн кытын пумыз луэ, шайтан сьӧраз монэ нуэ. Ма понна, ма утчаса, мон потӥ тыныд оскыса. Кытчы сино, адӟе шуыса. Сюрес, сюрес, малы тон дуннеын вань? Тон ӧй ке луысал, мон ноку ӧй йыромысал, нокытчы но ӧй ветлысал. Сюрес, малы монэ йыромытӥд, мурмаласькыны уськытӥд? Табере кызьы бертом на довпала? Анай возьма ук ӧс куспын монэ, анай сюлмаське, уг мозмыты ни малпан. Сюрес, яшеты, возьматы, берен нуись нёжаед, гурт дорозям возьматы, я эн йыромыты монэ, одӥг векчи малпанэ. Тӥни та кылбурез ӧз тупатъя лэчытбуръёс, кызьы вал, озьы поттӥзы. Зэмен ик таиз редактор ӧз тупатъя бере, значит, зэмен ик таиз умой.